sak fwa ki to pran ladrog dir, se dan vie laz ki to lekor soufer, man. To pou bizin balans sa karma la, ofet. Parski sak fwa ki to pran ladrog dir, sa se enn karma mem sa. Parski to pe debalans to lekor, ar pran plezir, ar fer lekontrer. Be ladrog dir pa pou amenn twa okenn plas, li. Li pou zis klat tou bann dopamine, serotonine ki ena dan to servo. Entre guillemets, li pou fer twa konpran ki, koumadir, to'nn rant dan enn dimansion, to'nn rant dan enn mari leta despri, enn mari state. Me ofiramezir to pran li, to lekor ki pou soufer. Kapav to pou koumans fer limited vinn, to pou ena tandans fer limited vinn unlimited. Savedir, sak fwa ki to pran ladrog dir, to pou ena tandans dan to latet panse ki, koumadir, to pe rod fer leswar dan lizour, e to pe rod fer lizour dan leswar. Pran plezir ar fer lekontrer. Ladrog dir pa pou amenn twa okenn plas, man. Mo pa pe koz lor gandia la, man. Gandia se enn zafer natirel. Me gandia osi bizin konn konsome consciously. Sak fwa to pran ladrog dir, to pe droge, rapel bien ki to pou bizin balans sa karma la dan to vie laz. Parski tou zafer ripple back. Ke se swa LSD, ke se swa MDMA, ke se swa ankor ki ena ankor. Tousala, si kan to abize, li retourn ver twa, man. Pa rod fer limited vinn unlimited, ou mem ki pou soufer apre. Personn pa pou tir twa dan sa trez la, man. Rastafari.